Topa kammal hong pulak ding Pa Pau le a zang ding Kha Siangtho khutbetna piaina amaute a muak hi ding hi hang. Halleluiah. Lungdam ei vuai. Lai Siangtho mun khat sim phot ni mate. A dang teng gen nelh mawk leng Lai Siangtho sim man kei leng hong hoih lo ding ahih teh. I veka i ngahsa hi in cin, ahi zongin ah tuni in hih tawh a thakin ah Topa'n ei teng tungah tha hong guan ta hen. Paunak a lian 3, a neu 5na le 6na. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi man hong lak ding hi. Topa minthanna tang hen. Ki-apna khat nei ni. A nungta Topa Pasian, lungsim khempeuh tawh nangmah muan ding a deih Topa aw, tuni-in na pawlpi le na mi siangthote tungah hih thu nangman hong gen in. Jesu min suang kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Hai uai. Topa hoih hi a pawlpi sungah thum vei ci phot peuhmah dih ni ei mate. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Amen. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa a pawlpi sungah hoih hi. Tuni-in ah hih laitakah ka om teh ka cidam ei. Zato khawng i pai teh kisuakta lo-in ah a gualzo a lungdamte in ah i pai teh tha kingah mahmah hi ei. Tua ahih manin hih pawlpi ah tuni-in hih munah ka din teh tha ngah in ah a palh hing. Mate, i thubulphuhna sungah bang ci ei a, Peter nihna a lian 3na a neu 18na, Khazih sungah eite no tektek ding, a thelthul dingin ah, a thumthum a tautau ding, no dingin i sia Kapte, i sia Thangte dana zol kikelh ding hi mawk ei. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Hih laitakah thugen theih nadingin ah hun ka ngah theihna hong pia siapate ahi zongin, pawlpi mite ahi zongin ah, a diakin ah Mangbawipa Pa Khup tungah lungdam ing. Hih laitakah sia bang kicin ka etteh kei zong ka nuih bang za in ah ahi hang. Agape i cih pen sang pen itna Pasian hi a, sang pen itna a nei pawlpite in pen min hoih phuak hi cih pen tuni-in kipsak hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Nakpi takin ah hih lai munah teci pang nuam in ahi hang, i hunte khen lai i hih teh, ei a hi nai loin mi a kawm i hih teh, zanteh sak a maw pam a maw, i biakinnpi hong man teh, i ut tantan zang thei ding i hih teh, tuate a kicingin ah teci pan nading Topa in hun hong piak lai ding um ingin, tuni-in ah ka teci pan nopte lakah hih laitak a dingin ah Bowling Green, Kentucky Topa in thupha a piakna, Zomite thupha a piakna tawmcik teci i pan khit teh hih i Lai Siangtho kammal tawh hanthotna a lut dingin ah lunggulh hi hang. 2011, 2012, 13 lai-in ah ko hih laitakah na pai zel. Kei bang no mi thak hong ci dep dingin, no teng khempeuh sang kei a mi lui zaw ka hi ve. Tua hun lai-a biakpiakna sung mah ah va kithuah in ah pai in ah, a mai-a om pen mi 15 khawng ki-om in ah, tua laitaka worship makai pen Pa Khen ta, a hawlu tum kawm, a la hil kawm, a la sa kawm, a bass tum pen Pa Tang Piang Hau hi in, tun Pa Piang Hau na hi ta. A tum hi pong, kituak maw kituak lo zong hi lo, a tum hi lel. Piano tum pen Pa Khawm Pau hi in ah, tum hi lel, a tum hi ziau, a kituak kituak lo, a kitum. A mai-a ko 15 khawng om in ah, tua bangah a kihi lilia hi in ah. Kei tua laitakah tetti khanna hun hong pia uh teh, sanggamte aw, dah kei ni. I biak Pasian in na khempeuh hih thei ahih manin ama kiangah thu ngen lehang a mi siangthote hong puak ding hi cih ken na pulak ning. Halleluiah. Tuni-in hih teng hong musak ahih man Topa minthanna tang ta hen. Lamdang hi mate. Topa in a mite hong puak in ah, a sun a zanin huihpi mut bang, tuipi puak bangin mate, a sun a zanin ah hong pai zel. Hih lai pen a khuapi pen zong hi kei ve aw. A lian pen hi kei ve. Ahi hang agape hi limlim ahih ciangin, mihing pana a pe hi lo, itna sang pen Pa Pasian pana agape ahih manin mite in lunggulh hi. Singgah limci pen vasate in zuan lel hi ei. Nungak melhoihte tangvalte in thei lel. Kei bangah a guitar siamte khawng zong min thei lel hi. Amen. Tua hi teh agape pawlpi pen kizuan hi. Bangzah takin kizuan hiam cih leh a utte bek a pai hi lo in ah, ko gei khawngah ka theih pawlkhat bang ut vet loin a pai loh phamawh hi ta zen hi. Hih pen Pasian nasepna i telkhial khak le maw? Pasian a ut khempeuh hong pai hi kei in, a ut lo pipi a pai nangawn zong hih lakah zong om ding hi ve. Tua pen Topa nasepna hi. Kei tua a tangko tetti a khan dingah hong pai hi ta zen ka hi ve. Topa in thupha hong pia in ah a ut lote nangawn hong puak in. Tua laitakin ah, hih laitakah hehpihhuai mahmah, khasiathuai mahmah i hi hang, tunin Topa in a etlawm mahmah, a pahtakhuai mahmah, a muanhuai mahmah pawlpi hong suaksak hi. I Topa khutbetna tawh pahtawi ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hih pen Topa nasepna hi. Topa hoihna hi. Tampi tak gen ding hi leng, gen ding tam lua. Ka lungsimah phul zuahzuah na hiang, tua zahpi hong gen nai kei ning. Bang hang hiam cih leh nidangte hun ngen nuam lai ding hi teh mate. Ahih ciangin ah tuni pen i hun i man ngeinate sang zong man baih zaw lai ding. Bang hang hun tomte pen kiza nuam ahi teh mate. Tua hi teh kong gen nop tampi tuam hi. Pasian in thupha hong piak takteh, Pasian in lawhcinna hong piak teh, tuate khat veivei ei hang kisa kha thei in ah, ei siamna le ei pilna kisa kha thei in, tuate tung pan ah i thupha kitan thei hi cih pen ken tunin tua hong gen nuam ing. Pasian hong piak thupha ahih lam i tel loh khak a, ei theihna i sak khak leh i sak khak ni ni pen i thupha pen va pai dingah i vengte tungah kipia ding hi. Samuel masa a lian 15na sungah Israel kumpipa Saul thu i et ciangin ah, Amalek mite do dingin ah sawlna Pasian tung pan hong tun teh, va pai inla Amalek mite a vekpi in ah va vat mai in cih thu hong tungin, Saul va pai ngei in ah a galkapte tawh va pai in va do a, Pasian ompihna tawh hong zo takpi hi. Ahi hang a vekpi in hong vat mai lo in ah kumpipa le bawngthaute, tuuthaute hong ciahpih teh Pasian a lungkim lo hi. Pasian in ah Samuel tungah, Saul kumpi a ka koih pen kisik ing, amah nol ing, ama tungah ka piak thupha pen a vengpa tungah ka pia khin ta hi, amah ka nol hi ci. Bang hanga Saul kinol hiam cih leh, Saul in ah ama theihna suang ahih manin ah, Pasian sawlna bang gamta lo in ama theihna a suan teh ama tunga thuphate kilakhia in ah a vengpa tungah kipia hi. Tua bangmah in sanggamte aw, tuni-in ah i theihna i suan khak leh, Lai Siangtho sungah Thuhilhna, Thuhilhsia a lian 12 a tawpna penpen ah sim lehang, mihing hong kipiansakna a bulpi in ah Pasian zahtak dingin a thupiakte zui ding ci. Nang theihna, kei theihna suanga nuntak khuasakna pen Pasian hong pia lo hi. Paunak a lian 16na ah mihingte in bangbang a gel zongin ah Topa deihna bang bekin piang hi ci. Tua hi teh i theihna i suan leh i theihna i suan ni ni-in ah i thupha tan ding hang a buaina lianpi hong tung ding hi. Zomite in i puaklak mahmah i innkuan le i pawlpi ah thupha i san teh, ei theihna sa, ei hangsa in ah i theihna i suan teh buaina hong pai mawk hi. Hih mi meimai tengin i theihna suang leng theihna 300 hi mawk ding hi ven. Bang kituak ding, i nupa zong nih bekbek mate, i zi theihna a tuam, ei theihna a tuam hi, i thu hong kituak lo a sawt teh, i ki-it mahmah ngaihno i cihna pen phekphuk teh hong suak thei mawk hi. I theihna i suan le tua hong suak lian hi. I thu hong kituak nawn lo, i thu hong kituak bang hang? Pasian in ei theihna suanga nungta khuasa dinga hong bawl hi loin, ama thu a mang ding le amah a zahtak dinga hong deih ahih manin ah i theihna i suan ni ni pen i thupha tan ding hi hang. Sanggamte aw, mangngilh kei ni. Hun khat lai-in ah mun khatte ah thupha kipia in ah, a phawl cin, a picin ciangin ah ama theihna hong suan khak teh, tu hun in ah upa ding sagih nangawn a kimuh zawh lohna mun tampi om hi. Ken ka theih sisan om hi. Tua hi teh tunin i theihna i suan leh i thupha khempeuh pen Pasian in hong lakkhiatsak ding hi. Tua ahih manin i theihna suang lo in ah Topa cih bangbang a manga a zui kim thei ding Topa in thupha hong pia ta hen. A lian 16na, Samuel masa a lian 16na en phei leuleu lehang, Pasian in ah Saul tung pan a lakkhiat khit ciangin ah a piak pen kua hiam cih leh, Bethlehem khua a Jesse tapa, giatte lak pan a tum penpen gamlaka tuucingpa hi. Ama nasep pen thupi het lo napi in, ahi hang David thu pen a Lai Siangtho sungah a kimin bel tua bangin om ken, ahi hang i Sunday school a i kah a kipan i thei in a tangthu sungah David pen a tuucinna ah a tuute a gilvah theih nadingin lonona ah paipih a, tuidam kiangah paipih hi ci. A tuute i gilvah theih nading le a nop theih nading penin a gamtatpih David hi. Tua khitteh a nuntaknate sungah a sep pen gina ta kei leh, thupi ta kei leh, citak, citak hi ngiat ei uai, itna nei ngiat. Tua ahih manin ah tua lai munah bang kimu hiam cih leh, Pasian na phatphat, Pasian hoihnate la a na phuakphuak in, tam ngai tumin Pasian na phatphat hi ci. Ko ka Sunday school kah lai uh a bang, a la bang om in ah, Bang a, tuucing siampa hi a, tam ngai a tum ciangin a ngai mahmah. Lui gei a tuu a cin ciang, tuuten lopa a nek kawm ngai uh hi ci. Ka siate bang nong sasak daldal kei hi ve. Tua bangah a na om pa pen a gamtatna a nuntaknate en leng mihing tawh zong a kithuah kha hi kei ve aw. Gamlakah ganhingte tawh a kithuah hi in, ganhingte lak nangawnah tuu pen a gim a namsia pen tuu hi ei. Keel sang zong a gim namsia, tuate a cingpa hi a. Ahi hangin ah amah pau peng se lo, gen tam se lo in ah, a tuute nop theih pen nading, a gilvah theih pen nadingin ah, lo nona ah paipih in, tuidam kiangah paipih in ah, a Topa phatphat in pah tawitawi ahih man Topa in thupi sa hi. Samuel masa a lian 16, 16 a neu 7na en vat lehang. 16 a neu 7na. Ahi hangin Topa in Samuel kiangah, a tungtham hitaleh, a tunsanna hitaleh en kei in, bang hang hiam cihleh amah ka nolh hi. Topa in mihingte muh bangin mu lo hi. Mihingte in a pualam kilangte en a, ahi hangin Topa in a lungsim en hi. Halleluiah. Topa in David lungsim en ahih manin cing het lo, teeltak het lo hi napi in ah, ahi zongin Topa in teel hi. Bang hang hiam cihleh Topa in a lungsim en hi. Mihingte in i et bel, mihingte muhna le Pasian muhna kibang lo in ah, mihingte ngaihsutna le Pasian ngaihsutna kibang lo hi. Mihingte ngaihsutna pen a thupi penpen i sak pen, kua pil pen, kua siam pen, kua hau pen, kua lian pen, kua thupi pen, amah bang bua hiam? Tuni a kei dante hi lo e. Amah bang bua hiam? PhD hiam, doctor hiam, engineer hiam, bang hiam, master hiam tuate. Ahi hang Pasian in tuate na en masa lo in ah, a lungsim tawng en ahih manin, a lungsim tawngah amah a muangpa teel hi. Halleluiah. Topa a muangte i cihte pen a lungsim khempeuh tawh Topa muang a, a hihna niamin nuam kei taleh Topa phatphat a, Topa aw, hih muna ka om theihna nangma thupha hi ve aw. Hun khat lai-in khedap gina zong nei keng, lawng pen hoih puan hoih zong nei kei veng aw. Khetul puak khampa hing ci lel leng zong a kikhial lo ding mate. Ahi zong Topa in tunin silh le ten a hoih pen hong silhsak ahih ciang Topa ka lungdam lua. Topa kei a ding zi hoih nong piak lungdam lua ing. Topa kei a ding pasal hoih nong piak lungdam lua ing. Tapa hoih tanu hoih nong piak lungdam lua. Hong kem ding tuucing hoih nong piak lungdam lua ing ci-a Topa i phatphat nak leh Topa teel tuate hi ve aw. Halleluiah. Topa in ah a sanggamte Samuel in a muhteh a u penpa bang cing vanvan tuak peuhmah hi ve. Ahi hang Topa in a tungtham a kizepna, a kizepnate en kei inla Pasian in a lungsim tawng en hi ci hi. Tuni-in ah Topa a zahtak mite Topa in a lungsim tawng en ahih manin thupha tampi tak pia hi. Tua ahih teh tuni i lungsim khempeuh tawh Topa i muan a, ei theihna suang lo in ah i hihna khempeuh ah Topa i phawk nak leh David a niam pen a ompa kumpi a koih i Topa Pasian hi. Mi tampi makai dinga kumpi a koih Topa Pasian hi. Cikmah in thaining kuan kei ve aw. Galhang pen galsiam penpa Topa in suaksak hi ve aw. Topa in lampi man hong lak peuh leh maw, a piang thei lo khat zong om. Ei teng mahmah zong Topa in thupha hong pia peuh leh Bowling Green khuasung khuavak lah nadingin Topa in lampi hong lak ding hi. Halleluiah. USA gambup nuntakna a pia dingin ei teng lam hong lak ding hi. Halleluiah. I lungsim khempeuh tawh Topa i muan nak leh Topa in tua hi a kalh. Tuni-a na maivuang ding kei pen tua hi. A pil a siam kiteel in ah, a hoih a pha kiteel hi leh no teng in hun 10 vei na gen khit uh teh khat vei zong a gen nai lo ding hi. Hih laitak bangah ka min Sia Pau bang ci-in ah, sia lo lua kisa, siate Lai Siangtho tawi dingah zong a kilawm nai lo hi. Ahi hang ka nuntaknate ah ka muan ka suan ding mahmah khat zong om loin Topa hong paisan ken. Nong paisan leh ka hih theih ding om kei, nong koihna tantan ka tun nading hi ci-in ah Topa bek mah ka suan ciang tuni-in a mi siangthote mai-ah Topa in a hoihna hong pulaksak hi. Kei teci ka hi hi, halleluiah. Kei teci ka hi hi. Topa a muang mite Topa in mangngilh ngei lo hi. Niam mahmah taleng i lungsim khempeuh tawh Topa muang a, amah na khempeuh ah i letsak pen nak leh Topa in a sang pen munah hong koih ding hi. I tanu i tapate den ah hih laitak a hong ding mi mei teng pen zan ciangin ah mun hoih mual hoihte hong luahsakin, company hoihte, milian mihaute hong hisakin ah tua tungtawnin ei teng khempeuh mi nong thei ta ding hi. Tu-in Zo mi tawh buaibuai se kei ni. Topa in thupha hong piak teh hih pa kua hiam hong kici ding a, Zomi Agapete hi hong kici ding. Halleluiah. Tua pen bang pan hong piang ding? I lungsim khempeuh tawh Topa i muan leh tua tungtawn panin Topa in na hong sem ding hi. Gamlaka tuucingpa a lamto Topa in ah nang le kei in zong tuni-in i lungsim khempeuh tawh amah i muan nak leh hong lamto ding hi. Topa et pen tuni-in ah i paina peuhpeuh ah i hoh i ciahna ah i mangngilh ngeih lo dingin ah a thupi penpen ka deih in ah Topa mit i muh pen lungsim tawng hi. Tua ahih teh kei ka lungsim pen tu laitaka na lungsim ka lungsim mahmah Topa in hong musuk ci leng bangin a mu tam? Saul danin a mu tam? Ahih kei leh David bangin a mu tam? Topa in i lungsim hong mu hi. Nisim i paina peuh ah i hoh i ciahna ah Topa in ka lungtang hong en ahih manin ah ka nuntakna pen Topa deihna tawh a kituak kha tam aw cih ngaihsun peuh lehang i puk nawn kei ding a, i thanem nawn kei ding hi. Tapidawte pen thungen bang va vak leng thanem lua ungin, thakia ungin thu hong ngetsak un hi tawntung. Bang hang i thakia kia lai zang ding? Dawimangpa hong khemna teng en nang zo loin i theihna suang thapai in tua pan i thu hong kitukalh, i thu hong kituak nawn loin i lung hong khamsakin a sawt ama lamah i lungdam mahmahna pen a tawpna lamah i heh mahmahna khong suaksak ahi. Saul pen a kipahtawi ziahziah, thupha a ngah ziahziah pa hi napi-in a sawtte a maizum a, a minsia a hansuak thapai hong suak mawk hi. Bang hang? Aman a theihna suang hi ve. Tuni-in ah i pawlpi i theihna suang lo-in ah Topa mah a lian penin i koih a, nambat khatna Topa i koih nak leh i lungsim khempeuh tawh Topa muangin ei theihna i suan kei nak leh Topa in lampi man hong lak ding hi. Halleluiah. Zomite lampi man hong lak ding a, hih i omna khua sunga dingin nuntakna khuavak a puak dingin hong zang ding hi. Eiteng kam le muk hong zangin ah worship-te a kipanin tuni a i worship-te bang ka muh zenteh tua hun lai a mate lawm khen ta. I ngaihsut teh kinak kha hi ven. Hihte sum tawh a cial a, a guai ding hi zen leng i pawlpi sum in cial zo zong ngah lo ding hi hang hi. Ahi hang Pasian in na a septeh sum tawh cial kul lo, i tanute hisak hi ve aw, i tapate hisak hi ve, i pawlpi mite hisak hi ve. Halleluiah. Topa in lam hong lak peuh le maw, a mi ding hong puak le hong hisak nop ci ven ziahziah le mate. Vantung gam zong hi val hi nawn ding maw mataw. Bang hang? Topa liansak hi veng. Topa tung mah ah i vai ki-ap ahih man Topa in hong gelsak a, hih ciang a tung. Tuni ka gen nop a bulpi pen in ah i lungsim khempeuh tawh Topa i muan nak leh David a lamto Pasian pen eima Pasian kikhel nai kei. Tu dong kikhel nai lo hi. Tua ahih manin i lungsim khempeuh tawh amah muangin i theihna i suan kei nak leh Topa in na innkuan ka innkuan i pawlpi hong lam sangin a minthanna ding hong zang ding hi cih tua teng tawh a kihanthawn hi ni in ah. La khat i sa dia. Worship teng kahto in ah Topa aw, nong ompihna sungah kicing a cihsa in a tawpna ah siapa thupha piakna khupna tawh i hun a mansak hi ni.